Sé iscan dal am mó chu in bhrá. Má tasad cin chuí. No lorlum sa mar sin. Agus na leagach tus a cos am mún tearíist. A sé gur hartantil mar bach ceart chuidí bheith breamáil. Meas tú aróg mé má fón. Dog tú é seo dí a níos tuisce. Buchas a dí hí fatte arm gur chaal mé. Ag fánach der chluch práineach? No, ní lánach gúil mé ar cáil níos journey. Boi cé, Lola? Ní linsí ag sean chara. Sin a méid. Stop a fer, ní le mú am tú cantinis.